Lizzo dey shout say you get big breast. Nipple dey the breast. Away. Baby girl say put on for breast and swear. No be for girls wey no get big breast. Put on for breast and swear. No be for girls wey no get big breast. Wait, big breast is bouncing. Ah, small breast is hiding. Ah, big breast is bouncing. Ah, small breast is hiding. Hey, hey, who be there? Who be there? There? See big breast dey bounce o. Ah, suffocate them with a big bus. Suffocate them with a big bus. Ah, e dey shake, e dey move, e dey shake, e dey bounce, e dey shake, e dey move. DJ, you tell me all right now. Our beautiful Instagram twerker, Jane don come out with another banger again o, which has got Nigerians talking. Like, their reactions, is this girl really a married woman? Guys, una know say this our Jemena na one girl wey be say e no dey give up at all, no matter wetin you go talk against her. If una remember last year when Prince Kpokpogri, I mean King Tonto Dike ex-lover, come out for social media when the voice recording leak out how im take dey knack Jemena 247, even at the mention of her name, say im gbola dey stand well well. And ever since, Jemena no even put herself for one place. Instead, she dey give us vibes to vibes. This time around, Jemena don let us know say no be to get bobby o, your own get nipple, which Nigerians come really dey say this girl really need to take am easy for social media. Like, there are some things wey be say as a married woman, no matter how e dey trend, when you go involve yourself to the something. The Nigerians come drop comment for her husband, Mr. Pearls, make e abeg caution im wife, because all this im attitude for social media is not called for. While others also drop comment say she is doing what makes her happy. Everybody know say Jemena na Instagram twerker. She is an entrepreneur, an entertainer, and even actress. She let us know last year say she's into movies now. And ever since, like, she even become motivational speaker when she and Tonto Dike come get wahala last year. Guys, how una dey see this trending video of Jemena when she almost naked? Like, she let us know say no be to get bobby o, your own get nipple, as I talk am before. If e dey good as a married woman wey she say she be, and Isoko married woman at that, to come dey showcase her body for social media. Meanwhile, Jemena don also let us know say those wey dey mock her then, wey dem now, she wey dem talk about, she still dey her own husband house. Guys, before we go continue this Jemena matter, make we talk about our Nigerian cross-dresser, Bobrisky Jr., I mean James Brown, wey scream loud like a pregnant woman in serious labor as he buys himself a brand new diamond studded earrings worth $2,500, which Nigerians come dey react say no be this same James Brown let us know say im papito when im dey show every time for social media say e get money. How come e come begin dey scream, dey shout say im don belong to the gang of people wey dey wear diamond earrings? Nigerians react, but my people, make una listen and watch the video. Wow! It's like a light inside. Whoa, guys. Ah! Kaka kuku. Ah! Ah, ah. Oh my God. Oh my God, we no dey wear kpangbang guru. This is original. Ice block, ice chain. We wear diamonds. Oh my God. Oluwa, oh God, I worship you, Lord. I'm enjoying this birthday. Oh my God. Uh-uh. Girl, The diamond from feel it. Original diamond, not kpangbang guru. Oh my God. Our Nigeria Commenters Association come still react say, "Believe these people at your own risk." That earring sef no be James Brown own. Like, he don learn work from your oga, I mean Bobrisky hand. Those of una wey no fit buy diamond, make una no go do wetin una no suppose to do because of this were wey dey social media dey form wetin dem no be. Meanwhile, guys, back to Jemena, our Instagram twerker matter. Una know how the matter trend last year when everywhere cast for social media after the audio leak out by Tonto Dike when she and her ex-lover Prince Kpokpogri don begin get issue. She let us know, come address Jemena publicly for her verified Instagram page, say she just wan let Jemena know say her ex tape dey trend for Prince Kpokpogri phone, which come provoke Jemena, come let her know say she go sue Tonto Dike worth 500 million and even to tender public apology. Since last year, dem begin battle, but thank God say the matter don end. But ever since, Jemena still dey trend for social media because of her write-up and most time the videos wey she dey bring, especially this one wey Nigerians don still carry for head now say why this girl no just dey respect herself as a married woman. Na your matter trend throughout last year. This new year, you don begin again. Guys, make una drop una video if una feel say na Nigerians right to judge Jemena when her husband dey there dey enjoy the vibe, or if una really feel say she's doing too much for the gram. As a married woman wey she be, she suppose respect herself and that married woman title. Thank you, my people. Make una hear una opinion and drop una comment for the comment section. This na Vaolebas TV. To all my returnees, God bless you massively. And if you never subscribe up till now, abeg support me, smash on that subscribe button, and also remember to put up the post notification bell so that anytime I upload any latest updates, you will get notified and be the first to watch. Do as well follow me on my Facebook page, Vaolebas Gist. God bless you guys. Enjoy the rest of the video and drop your comments at the comment section. No be to dey shout say you get big breast. Nipple dey the breast, dey way. Baby girl say put on for breast and swear. No be for girls wey no get big breast. Put on for breast and swear. No be for girls wey no get big breast. Wait, big breast is bouncing. Ah, small breast is hiding. Ah, big breast is bouncing. Ah, small breast is hiding. Hey, hey, who be that? Who be that? That? See big breast dey bounce o. Ah, suffocate them with a big boss.